sesuai dengan bagian saya di suatu perusahaan ini, saya di bagian control room yang bekerja ekstra keras selama 7 jam sampai 8 jam mengontrol semua kegiatan maintenance di perusahaan ini. Karena kerjaan saya di control room, mungkin ada teman-teman yang merokok, saya sebagai perokok pasif ya sering batuk-batuk lah, mungkin pengaruh asapnya rokok. Ya dulu saya pernah gula darah saya tinggi, saya sampai terjadi penurunan berat tubuh saya sampai kurus. Setelah minum BB Superfood, alhamdulillah sekarang mulai lagi kuat, mulai lagi normal seperti dulu tadi, tanpa penyakit, tanpa beban apa-apa lagi. BB Superfood ini terdiri dari glykolen, propolis, dan madu yang diekstrak menjadi satu kapsul. Jadi enak dibawa kemana-mana. Jadi teman-teman, pesan saya kalau kita sebagai pekerja malam khususnya ya, nggak baik kita mengonsumsi obat kimia. Lebih baik kita mengonsumsi makanan dalam bentuk kapsul ini, akan lebih tidak ada pengaruhnya untuk tubuh kita, malah akan menambah daya imun di tubuh kita. Semangat, tetap semangat, selalu tetap semangat. Ingat, sehat adalah kunci utama untuk berhasil. Sehat adalah kunci utama untuk menjadi kesuksesan Anda sekalian.